Ko hikurangi te maunga, ko Waiapu te awa, ko Ngāti Porou TV. Koera, tō mātou toka ahuru, te toka whakaero i te kōrero, koera te hononga ki te ao wairua. Ko te wairua nei, he whakaoreore i tō tātou reo. Waimaria rā i te kōrero tunu te reo i Wainganui tō mātou hāpori, Wainganui ngā whānau. Ko te reo Māori anake i te rawa. Engari ka haere mātou ki te kura e ki ingia nei native schools, ko whakamahia mātou ki ako i te reo Pākehā. He au anō tērā i te kura, he au anō i te kāinga. Engari i te kāinga ana, ka rere te reo, he hono ki ngā mea katoa te whenua, hurinua. Me he mea koe ka tipu ake i roto i te reo. Hako ko wai ka kōrero, ko tīpuna, ko hoa, ko whanaunga tata, mai te taringa karungu, ka kite koe, karungu koe ana, ka hua ki mai i te waha. Koera ke te hopu i te reo. E hara te mea, ka noho koe ka ako koe te reo. Ka noho ke mātou ki te ako te reo Pākehā. I karungu, kei te haere tahi i te reo, me te noho a te tangata i roto i tōna Māori. I tōna o. I tipu ake i runga i tēnā. Whakarongo, titiro, kōrero, mahi a te mahi. He honore nui tēnei ki te motu, putanua. He honore nui tēnei ki te hunga nā rātou te moe a, kia ora tātou i runga i te mato o te whenua. He honore nui tēnei ki o tātou tipuna kūangaro no atu. E hea kia mautonu, te Māori o te mana Māori. E pakanga hea rātou ki runga i te mato o te whenua. Ko tātou whenua ki te whenua, ko tātou tēnei.